Amen, amen, amen. Sekhambe gesi bazalwane, sengisaba ku-improvise ukuthi kude lokunye bekungakunika i-light, so I'm so sorry bazalwane. Kungenteka sithombe singabi besi-clean and clear nekokuthi kumbe ngasakhona ukuphetha ngendlela lebengingaphetha ngayo, kodwa namuhla lala sesikhona khona, kumbe ngingathi singena kulenye indzatshana noma kulomunye umkhakha waloluhambo lwaJesu. Ngithi ke nangile chapters langa ngathi it's just a month in between kwekuthi Jesu abethelwe emnqamlezweni. So ungena ke Jesu lapha, is pushing the agenda ukuthi tonke tinto awunaba ngaleso sikhathi sakhe, kodwa tholakale ukuthi umsebenzi labethe kutawuwenta uwentile ngalokugculisekako. Amen. We have just read then from the book of Psalms, which are Psalms 132, 133 and 134, and then we read also from the book of Prophet Zechariah, chapter 10 verses 1 to 12, also from the Gospel according to St. Matthew, where we are going to take our roots, chapter 19 from verse 1 to 12. Nala sesifunde khona ke bazalwane, kunetinto letimbalwa leti letithi ungithintathinta kancane. Jesu akanye nebafundi bakhe, sibona kufika baFarisi. Let me just see if I can just catch up a little bit. Wathi Jesu aseqede ukukhuluma, wesuka eGalile waya eveni lakaJudiya, laseJudiya, ngesheya kwemfula iJordani. Ticumbi letinkulu tebantfu tamlandzela, watiphilisa khona lapho. Labanye baFarisi beta kuye bamlinga bathi, lana ikhona into bazalwane lengiyibonako kwekuthi Jesu akayekanga kwenta umsebenzi labetele kutawuwenta, umsebenzi wekufuna nekusindisa lokulahlekile kwaNkulunkulu. So uyabaphilisa, wente loka nalokuya lokunene, bantu beta kuye ngoba babona impilo iphuma kuye. Bayeta-ke kuJesu ngaleto tindlela noma ngaleyo mivo yabo labeta ngayo, betela kutocela impilo kuJesu. And basacela-ke impilo kuJesu, siyabona ukuthi uNkulunkulu wenta timanga, wabaphilisa. Over and above, siyasibona abaFarisi beta kuJesu kwekuthi kulungile yini ukuthi indvodza idivose umkakhe. Ngalokhu la ngaphandle ngiyabanika bazalwane, and this subject I love, kumbe David athi at some point uthi Jesu beta bona bathethe i-interpretation yaloku lokungiko, abakaphathi the original script, baphethe Deuteronomy chapter 24. Bathi Mose wavuma lokuthi indvodza ingamdivosa umkakhe. Number 2, kwase kunenkinga leyayikhona. Le nkinga kunalokhu kwasukwa ku-original ground yaNkulunkulu, sasuka kuNkulunkulu, saqala ku-interpreta tintfo ngendlela lesicabanga ngayo, iyalahleka yonke intfo. Kude nokulungako uma ngabe sesisuke kuNkulunkulu. Our intellectuals are not gods. Amen. Bantu. Bangaba nenhlakanipho, babe nemfundo, bahlonishwe, babe netimpahla, babe nemagama, kodwa uma ngabe basuke esisekelweni lesingiso, yonke into labayikhulumako it becomes poison, because what God has said in his word, it must stand the test of time. So ke beta lapha Jesu banetikolo letimbili. Kunesikolwa saRabbi Hela, kunesikolwa saRabbi Shammai. Sikolwa saHelen Helan Helen sona sasithi ungamdivosa umfati noma ngabe ngasiphi isizathu. Lokho ukuthi it was loose. Umfati nangabe ashisa liphalishi, uyamdivosa. Nangabe agqoka impahla lekabi, uyamdivosa. Nangabe ahlekisa lenye indoda, uyamdivosa. Nangabe akubhodlele, uyamdivosa. Nangabe ukhulumela livi labasekhulu, uyamdivosa. That was the school of Rabbi Hillel. Sibe khona sikolo saRabbi Shammai. Sona sasisikolo sasingathi siyaqinaqinisa kwekuthi angeke umdivose ngaphandle kwekungcola lokuthide, and lokungcola loku lekuvela eziphoniya. Lo legama lethi phoniya lingetulu kwe-adultery, kwethi lo mfati ngabe umbambe analenye indoda. Legama lelithi phoniya ngesiGriki linema-meanings inqumbi. Lokunye kungasho ukuthi you had not had a sexual intercourse outside marriage, but ubukela bo-pornography, ubukela ema-blue movies, wenta tonke letatinto, yet you are not doing the act, but your mind is full of such dirty things. So the woman can be divorced uma ngabe aleto nto leyo. So lokunye lengifuna ukukusho kwekuthi Mose nakaniketa lo mthetho ukuthi indvodza seyingamdivosa umfati wayo, wabeka loyo ukuthi ngaphandle makubakhona kugqola lokuthide. Lo Hillel, Rabbi Hillel, wa-interpreta kwabashalo kwakukhetuka, whereas lo kwaShamel kwaba ingathi kuyajula, ngalokujula kwako nako kunenkinga nyana somewhere. In fact, i-divorce kwaba yinto lengakavumeleki. Shammai bekazama ukufaka ama-controls la strong, njengoba naMose akazange ayivumela noma akazange give i-permission or command the divorce, kodwa Mose kwakuvumele lokho ngenxa yokuthi kunebumatima lobutholakala sebukhona. Uthi ke Mose ungamdivorce uma ngabe abenalokho kwephoniya, so ungamdivorce. And lapha nakabhala Mose wakubeka ngalokusobala ukuthi wena ndoda nawudivosa lo mfati wakho, in fact bekungasiko siJuda kwekuthi indvodza idivose umfati, yinto yebetive. Kwakunendvodza lebeyidivosa umfati, umfati ete ilungelo lekudivosa indvodza yakhe. So kulaba betive sekulula kwekuthi umuntu amdivose nje umkakhe sinoma kanjani, njalo umfati adivose indoda, yinto leyo leseyibuya kubantu betive nebantu kumele bahlema kufunda lokuthide. Ngala le ndvodza yayithi nangabe idivosa lo mfati, leli joke lalihlala lithi ncaha lantsanyela. Udivosa umfati was not. an easy option. Noma ngabe lo mfati umbambe aphile, nasekathinte ngiyaxolisa babe ngalona engikwentile, ufuna umxolele. The moment athi ngiyaxolisa, ufuna ubese uyamxolela, niqale impilo lensha, nikhanselwe, niqhubeke niye phambili. Kodwa la lokuphinga noma loku le adultery lokukhulunywa ngayo, ngilalo muntu akwenta khona continuously, noma sekatsheliwe angafuni kuyekela, atshelwe angafuni kuyekela, axolise aphinde abuyele, axolise aphinde abuyele. Ngila khona-ke kukhulunywa ngale divorce, hhayi ukuthi umbambe kanye wathi ngiyaxolisa, wathi wena gede. No, that was not the school of Shammai. That is not what you talk of when you talk of Porneia. So kwakuwukuthi lo muntu sokwente emahlandla, kodwa-ke noma ngabe kunjalo sokwente emahlandla, wagcina wena wadecide kumdivosa ngoba wawumnika le ncwadi. Le ncwadi was meant to be her protection, kwekuthi kwatiwe ukuthi lo mfati udivosiwe, unemalungelo ekuklema noma ekuthola lusito ku-ex-husband wakhe. Lokho ukuthi ex-husband nakadecide kuyoshada phambili, ngalesikolo saShamai bekabophelelekile le ndvodza ledivose lo mfati wayo ukuthi imondle, imembathise, imelaphise kanye nalabantwana aze lo mfati ayewukufa, le ndvodza lengiyona isuse kwakuthi akube khona idivorce, yadivosa lo mkayo. That's number one. Number two, wawumondla lo mfati kumbe aze afike esigabeni lakhona ashada khona. Angakashadi lo mfati was your responsibility as a man kumnaka. Ngalamanye emakhaya kusho ukuthi lo mfati noma ngabe sewumdivosile, you still have a responsibility as a man who has initiated or who introduced divorce to that woman, that you look after the woman kuze kufike sigaba la athathwa khona ngilenye indvodza noma ahamba emhlabeni. Angakahambi, she falls from being your wife and she become your firstborn child, kwakuthi you still have responsibility lapha kuye. So the divorce was not so easy. Well, utogijima nje uyindvodza uyodivorce, ngoba marriage was a binding factor whereby the one who marries will first forsake himself and will forsake himself, leave his parents and glued together with the wife. They become one flesh. Lokho ukuthi ngalamanye amagama kumdivorce, kudivorce kungenteka kwekuthi ukwente uNkulunkulu angakuvumi. Why do I say that? It's because marriage is an institution of God. Umshado waqanjwa nguNkulunkulu, kodwa thina masishadako sihamba siye kuyohlonipha uhulumende kwekuthi thina sesiyathathana, sihloniphe bangani netihlobo kuthi thina siyathathana. Kodwa the initiator of marriage or the instituter of marriage is God himself. Ngalawo magama la ngokusho ukuthi uNkulunkulu uba khona la emshadweni mangabe kwakhiwa. Letifungo kungako kuMalaki chapter 2 atawuthi mina Nkulunkulu ngangikhona nawushada nemfati webusha bakho. Nkulunkulu uba khona emshadweni. Number 2 athi Nkulunkulu I hate divorce. Ngiyakuzonda kwehlukana kwalabashadile. Ngoba behlukana bangalandzeli timiso nemigomo yaNkulunkulu lekayimisile uNkulunkulu. Kwekuthi nyalo-ke lokhu sawuthatha lolu hambo lolu. These are the consequences of the journey you are committing yourself into. Ngalamanye amagama lokusho ukuthi uNkulunkulu akayibheki i-divorce. Kungako Jesu nakabaphendula ubabuyisela from the grounds set up yemshado. Uthi Jesu kwasekuqaleni uNkulunkulu wadala umfati noma wesilisa nowesifazane okanye lomduna nalomsikati. Kwase uNkulunkulu uyabahlanganisa babanyamanye. It's not umthetho, it's not isihlobo, but it's God. And God ubeka kuyacaca ukuthi wadala lo mjuna nalo msikati, hhayi lo mjuna nalo mjuna, hhayi lo msikati nalo msikati. Kusho lo mbhalo leli Bhayibheli. Anything leyitophikisa lokho kwawuthi uNkulunkulu wadala lo mjuna nalo mjuna is a lie. Number 2, uNkulunkulu wadala indvodza nemfati, hhayi indvodza nebafati, hhayi bafati nemadvodza. Lokhu la sekukhona ukuthi indoda ithathe elamise ngoba besifazane baningi. Lokho is against God's principle for marriage. uNkulunkulu wadala nje umfati munye nendoda yaba yinye. Kwabadala behlukana. Angeke, they are not the same. Even when they come together, they are not the same, but they are one to complement each other in everything they do, even for procreation. Hayi kwakuthi phambi kokwentobo celebrate bani lo ngabe kuyokwentiwa kuma-adoption ukuthi ngoba thina simadoda noma thina sibafati. Cha, uNkulunkulu wakudala wakumise lokho. Yinhle inhlakanipho, yinhle imfundo, kodwa asingachezuki kuloko okwamiswa nguNkulunkulu. Bayabuta-ke labafo laba bathi, ye ye Jesu, pho wentelani Moses kwawuthi abhale lo mthetho ukuthi akube khona kwehlukana. Uthi Jesu wakwenta lokho ngenxa yebulukhuni betinhlitiyo. Kodwa kwasekuqaleni it was not so. Lo bulukhuni betinhlitiyo singahlukanisa kabili. One, bulukhuni kwayekuthi sewulahleke from the original plan. Sowuqabene naNkulunkulu. Number 2, kwekuthi uqabene nalolo shade naye. Imnanzi le ndzaba, bengingathanda ukuqhubeka nayo, but I must also respect la ngaphandle ngoba liyabaneka. So uNkulunkulu asibusise bazalwane, sithandaze. Nkosi uNkulunkulu, siyathandaza, sinikela bonke Nkosi labashadile, sinikela bonke Nkosi labaphokophele emshadweni, sinikela bonke Nkosi labahlangabetene netinkinga emshadweni, sinikela bonke Nkosi nalabo labaniketa teluleko kulabashadile. Thi Nkosi abakwente ngekwesaba wena Simakadze nangekukhetha intsandvo yakho ngaKristu Jesu Nkosi manje phakade. Amen and amen. Thank you very much bazalwane. Indaba yokuthi ngiyabanika ngaphandle, so I must also. Respect when God is at work. Amen. Babe, sesibonge egameni likaJesu. Nomusa lomkhulu kangaka.